Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba, peue bandum, rakan lôn, syedara lôn. Sehat geubri lé Allah. Nyang ka deuh lom bak video nyoe Abusyik, ya, bak video live. Dalam video nyoe, Abusyik sampaikan lom keu si Imran Pasé nyang mata sarok nyan, nyang dipeugah lôn pancuri kaméng dan dipeugah lôn pancuri udeueng dan dipeugah lôn pancuri péng aneuëk dayah Mudi Mesra. Ka nyoe, dan dipeugah lôn pulom. Nyan geuhnyan. Hah, nyoe lôn peusampoe keu kah hai Imran Pasé. Hah, nyang ka lheueh ka tudoh lôn, nyang ka lheueh ka ba fitnah ateueh lôn, ka jeuet peutanggong jaweueb bahwa lôn cue kaméng, bahwa lôn cue péng aneuëk dayah Mudi Mesra, bahwa lôn cue céléng dayah Mudi Mesra. Hah, dan ka peugah lôn, lôn cue udeueng di laweueng dan lôn cue kaméng. Nyoe, ék ka bi soalan, ék ka bi jawaban nyan. Ka jeuet bi jawaban dan ka jeuet bi bukti, ka jeuet peuleumah bukti nyang peue nyang ka lheueh ka tudoh lôn nyan lé kah? Ka jeuet. Nyoe pat kitab suci Al-Quran hai. Wallahi biidnillah. Nyang kah tudoh lôn nyan mamandum haba karangan dan haba dusta, bahkan fitnah nyang ka kaba fitnah ateueh lôn. Seulaku lagée gurée kah nyang ka lheueh geuba fitnah ateueh lôn, maka kah ka ikot seureuta fitnah nyan ka teubar keu lôn. Nyoe pat kitab suci Al-Quran. Nyoe pat kitab suci Al-Quran, lôn meusumpah, peue nyang kah tudoh lôn hai binatang, beuék ka peutanggong jaweueb nibak Allah Subhanahu wa Taala. Beuh, nyoe kitab suci Al-Quran. Nyoe kitab suci Al-Quran lôn peuleumah bak kah. Beuh, nyoe kitab suci Al-Quran, kon Injil. Beuh, nyoe kitab suci Al-Quran. Nyan nyang ka tudoh lôn nyan beuék ka peutanggong jaweueb nibak Allah Subhanahu wa Taala. Beuh, beuék ka peutanggong jaweueb. Lôn teupeue dan lôn keujeuet meusumpah bahwa kah peureuté asée-asée PA, peureuté pajoh lonte di Medan, ha, nyan si Martini nyan, nyan si Martini nyang lôn seubut nan nyan, nyan lonte. Lonte awak PA. Beuh, nyan nyoe lôn buktikan nyoe, kon moyang. Nyoe kayue buktikan siat bak gurée nyang ka lheueh diba fitnah ateueh lôn. Hah, beuék dipeutanggong jaweueb meunan cit kah Imran nyang ka peugah lôn kucue péng aneuëk dayah Mudi Mesra dan lôn phok céléng masjid Samalanga di dayah Mudi Mesra dan ka peugah lôn cue kaméng dan ka peugah lôn, lôn cue udeueng. Nyoe pat kitab suci Al-Quran. Wallahi biidnillah peue nyang kah tudoh lôn nyan beuék ka peutanggong jaweueb nibak Allah Subhanahu wa Taala. Lôn keujeuet meusumpah bahwa awak kah peureuté simpan lonte di Medan. Ubena anggota caleg nyang inong-inong nyan, nyang lagak-lagak banmandum ka tarék lé awak kah untuk ka puas nafsu awak kah. Beuh, nyoe lôn peugah, lôn peusampoe bak kah Imran, nyan nyang ka tudoh lôn ka mat kitab suci Al-Quran beulagée lôn sigoe. Ka meusumpah sigoe ka jeuet. Hah, ka jeuet. Jadi jangan bék sembarangan. Demi Allah, demi Rasulullah, peue nyang ka lheueh kaba fitnah ateueh lôn beuék ka tanggong jaweueb. Meunan cit bak gurée kah, bak si Lahab laknatillah Mudi Mesra nyang ka lheueh diba fitnah ateueh lôn, beuék dipeutanggong jaweueb. Nyoe kitab suci Al-Quran lôn mat. Beuh, nyoe kitab suci Al-Quran lôn mat. Beuék ka peutanggong jaweueb. Nyoe seumoga syedara lôn neucok video nyoe siat neuupload bak YouTube. Lôn hana peureulée lôn upload bak YouTube. Hana peureulée. Hana peureulée lôn jak peugöt péng bak YouTube. Nyan si Imran beuék dipeutanggong jaweueb si mata sarok. Si mata sarok nyang piep sabé nyan. Hah, beuék dipeutanggong jaweueb peue nyang ka lheueh dipeugah bak video jih nyan, bak video live jih, beuék dipeutanggong jaweueb. Lôn siap lôn peutanggong jaweueb deungon kareuna Allah. Deungon kareuna Allah lôn peutanggong jaweueb dan lôn lawan fitnah-fitnah nyang ka lheueh kaba fitnah ateueh lôn, bahkan si Mudi Mesra laknatillah nyang ka lheueh diba fitnah ateueh lôn beuék dipeutanggong jaweueb. Nyoe kitab suci Al-Quran lôn mat. Beuh, demi Allah, demi Rasulullah, fitnah nyang ka meunimpa ateueh lôn, Gurée awak kah bék jipeutanggong jaweueb, kon kah Imran. Kon kah Imran, kah cuma kadeungoe hoak dari media-media Abu Mudi Mesra, mudiatulfatta.com. Nyoe kitab suci Al-Quran. Lôn peusumpah deungon kareuna Allah gurée kah, Bang Lahab laknatillah Mudi Mesra nyang ka lheueh jiba fitnah ateueh lôn, nyang ka lheueh jitudoh lôn teroris ISIS, bék jipeutanggong jaweueb nibak Allah Subhanahu wa Taala. Beuh, lôn hana lôn moyang. Setiap lôn, lôn peubuet-buet, lôn peutanggong jaweueb nibak Allah. Nyoe kitab suci Al-Quran. Beuh, nyoe kitab suci Al-Quran nyang lôn mat nyoe. Jadi lôn peusampoe keu kah Imran, nyang ka lheueh kaba fitnah, nyang ka lheueh katudoh lôn nyang kon-kon, bék kapeutanggong jaweueb. Beuna kateupeue lé kah Imran Pasé? Beuna kateupeue. Di laweueng nyan, karab ban saboh laweueng nyan neuheun cék lôn. Beuna kateupeue lé kah? Beuh, neuheun cék lôn nyan karab ban saboh laweueng nyan. Beuna kateupeue lé kah? Lôn kon pancuri kaméng dan lôn kon pancuri udeueng dan lôn kon pancuri péng aneuëk dayah Mudi Mesra dan lôn kon pancuri céléng dayah Mudi Mesra. Nyan fitnah nyang ka lheueh kaba fitnah, wallahi biiznillah bék kapeutanggong jaweueb lé awak kah. Beuh, bék kapeutanggong jaweueb dan yue peutanggong jaweueb bak Bang Lahab laknatillah Mudi Mesra nyang ka lheueh jiba fitnah bak media mudiatulfatta.com keu lôn, bék jipeutanggong jaweueb, wallahi biiznillah. Nyan bék neupeutanggong jaweueb lé ureuëng droeneuh. Beuh, nyoe keunyoe nyang lôn peusampoe, lôn buktikan bahwa keubeunaran nyan milék Allah. Jadi fitnah nyang ka lheueh kaleyang-leyangkan ateueh lôn, banmandum bék kapeutanggong jaweueb. Imran Pasé, mata sarok, akai sarok, até brok, nyan bék kapeutanggong jaweueb. Na kadeungoe Imran Pasé? Nyoe bak lôn karab suboh. Karab suboh, karab seumayang suboh bak lôn. Ya, nyan bék kapeutanggong jaweueb deungon kitab suci Al-Quran nyoe. Lôn meusumpah deungon kareuna Allah, peue nyang ka lheueh jiba fitnah ateueh lôn, ya Allah, ya Tuhan lôn, neulaknat kheueh ateueh ureuëng nyan, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan lôn, neulaknat kheueh ateueh Bang Lahab laknatillah Mudi Mesra nyang ka lheueh geufitnah bak media ateueh lôn. Lôn na reuncana lôn keuneuk meusumpah, tapi nyoe lôn buktikan uroe nyoe. Lôn buktikan uroe nyoe kareuna si Imran jipeugah lôn pancuri kaméng, pancuri udeueng, dan pancuri péng aneuëk dayah Mudi Mesra, bahkan jipeugah lôn ureuëng proh céléng Masjid Samalanga. Na'udzubillah min zalik, ya Allah, ya Tuhan lôn. Neulaknat kheueh ateueh ureuëng nyang ka lheueh ba fitnah ateueh lôn, ya Allah, ya Tuhan lôn. Neubi kheueh peutunyok, ya Allah, neubi kheueh, neupeuleumah kheueh, ya Allah, ya Tuhan lôn. Hana cilét-cilét lôn nyoe, kon kumoyang. Wallahi biiznillah bék kapeutanggong jaweueb lé awak droe kheueh. Meunan kah Imran? Bék kapeutanggong jaweueb ateueh lôn. Teurimong geunaséh beurek that-that. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.